So in this session, we are going to study what are the laws about, what are the contents of the law concerning justice and righteousness. ဒီသင်ခန်းစာကတော့အခုဒီအစီအစဉ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဥပဒေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သတ်မှတ်ထားတဲ့အရာတွေအကြောင်းကိုလေ့လာရအောင် First one, နံပါတ် you have to take care of the weak people. ကျွန်တော်တို့အားနည်းတဲ့သူတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဂရုစိုက်ဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုကြပါစို့ Take care of the weak and the poor people. Poor and weak the same. Okay. အားနည်းတဲ့သူနဲ့ဆင်းရဲတဲ့သူကအတူတူပါပဲ Yeah. Who are the poor group of people? Who? ဘသူတွေကနော်ဘယ်လူမျိုးတွေကသူတို့ကိုဖိအားပေးတယ်လဲ The rich people No, who are the group of poor people? Who? ဆင်းရဲတဲ့သူအဖွဲ့ဆိုတာဘသူတွေလဲတဲ့ Who? What do they? ဟမ် Widow people. Widows and orphans. Yeah. Foreigners and Levites. Levites. Yeah, Levites. I think in Levites also priests also can be included. Priests. အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ Hebrew လည်းပါတယ်လေဝီတို့ Hebrew Yeah, literally now pastors are very poor. Actually, pastors are very poor. တင်းဥစ္စာတွေဆင်းရဲတယ်နော် Even in Korea, pastors are very poor actually, because only big church pastors. Big churches are very few. Almost all small church, so they are poor ကို actually. ရီးယားမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီတချို့အတင်းတော်ကြီးတဲ့သူတွေနဲ့အတင်းတော်အသေးရှိတယ်အသေးတွေကတော့ဆင်းရဲတယ် But God actually, when He established when He established a covenant and giving the covenant law, He gave the law to protect, to take care of the poor group of people. ဘုရားခင်ကပြောမယ်ဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့ဒီဗြိဉ္ဉ်အားဖြင့်ဒီဆင်းရဲတဲ့သူတွေပေါ်မှာပြန်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ဥပဒေအားဖြင့်အကာအကွယ်ပေးဖို့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့တွေ့ရ Here, Exodus chapter 22, verses 25 to 27. ခမရရဲ့ကျမ်းခန်းကြီး20 25 22အခန်းငယ်25 29 Leviticus chapter 19, verses 9 and 10. တော်လျာကျမ်းခန်းကြီး Kanji 19 Seko. အခန်းငယ်930 And then 23, verse 22. 23 22 Okay, should he find? Okay. Okay. Exodus chapter Yeah. 22. ခမရကျမ်းကြည့်အောင်ခမရကျမ်းခန်းကြီး22 22, verses 25. ခန်းငယ်25ကြည့်အောင် Okay. Pajayaon, if you lend money to one of my people among you who is needy, do not treat like a business deal, charge no interest. If you take your neighbor's cloak as a pledge, return it by sunset, because the cloak is the only covering your neighbor's has. What else can they sleep in? And they can cry out to me, and then I will hear, for I am compassionate. Yeah, so it's about considering, okay, the poor people. ဒီကတော့ကျွန်တော်တို့စေးသူစေးသားတွေပေါ်မှာကောက်ွယ်ပေးရမယ်ဆိုတဲ့ဥပဒေဖြစ်တယ် And then let's go to Leviticus chapter 19. ဝိပုယကျမ်းအခန်းကြီး19အခန်းငယ်930ဝိပုယကျမ်း If you Jan. Okay. Chapter 19, verses 9 and 10. Okay? ကိုမြေ၌ဖြစ်သောစပါးကိုရိတ် When သော you reap the အခါ harvest လေ of တော your င်း land, ကိုအ and ကုန် do စံ not နေ live to ရ the very တိ edge ယာ of ရိ your ကျန် field, တွင်သော or gather the gleanings of your harvest.
ကို When စ I ပစ် go ဒီ over ကို your လည်း vineyard ကို a စမ second သိရ time, ကြံ or ကျွေး pick သော up ဒီ the ကို grapes ပြန် that ဆွဲရ have ကို fallen, ဒီကိုဆ leave င်းရဲ them သော for the poor and ဧ the တအာဂန္တု foreigner. I am the Lord your God. ငါဒီသူတို့ဖျားတည်တော်ပြီ Yeah, you have to consider the poor people, because they have no land, right? So when they are like in the harvest time, okay, the rich people, the rich farmers do not harvest all. Okay, leave some grain so that the poor people can come and then collect it and then they make food with it. အဲ့တော့ဒီနေရာမှာပေါ်ပြခြင်းတဲ့အကြောင်းအရာကဘယ်တော့မှလေစပားရေးတဲ့အခါမှာအကုန်အစင်မရေးရဘူးတောင်းမျိုးတစ်ဝက်ချန်ထားမယ်နောက်စပစ်ဒီခူးပြီဆိုရင်လည်းအကုန်လုံးမခူးရဘူးစင်းသူစင်းသားတွေအတွက်ချန်ထားပေးရအောင် The same way in the vineyard, it's like grapes also. စပစ်ဒီတဲ့တူပါ Grapes is the kind of a representative fruit in Israel. အဲ့ဒါကဣသရေလလူမျိုးကိုပုံဆောင်တဲ့စပစ်ဒီကလည်း You understand? This verses 9 and 10 doesn't mean only limited to only grain and grapes. No, to everything. အဲ့တော့ဒီနေရာ To မှာ extend everything. ပြောချင်တဲ့အကြောင်းအရာကဒီအသီးကိုပဲပြောနေတာမဟုတ်ဘူးအရာအားလုံးကိုပြောတာ အသီးတစ်ခုတည်း In Israel, 3 representative fruits. ဣသရေလမှာကျွန်တော်တို့အသီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့၃မျိုးကိုစားပြုထားရရှိတယ် Grapes, စပစ်ဒီ olive, တန်လွင်ဒီ and fig, F-I-G. Fig tree, fig, F-I-G. Jesus cursed the fig tree in the near ဟော the တင်မော temple. တဖန်တင်မော That's တဖန် very- ပင် Yeah. In Israel, I ate a lot actually. The fig အများ tree. ကြီးစားတယ် Yeah, that 3 representative fruits, but these are the representative, not all. There are some more fruits also, even other fruits. You should leave some for the poor people. အဲ့ဒါကနော်မရှိစင်းရတဲ့သူတွေအတွက်ခြံကိုခြံထားပေးရမယ်လို့ဘုရားခင်ကဒီမှာဂရုဏာနော်နဲ့ဆိုတင်တယ်တို့ပြတယ် Chapter 23, Leviticus, chapter ဘု 23, ရားအောင်ဝတ်ပြအကြောင်းအခန်းကြီး23 verse 22. ကိုမြင်၌ဖြစ်သောစပါးကိုရိတ်သောအခါလေတောင်းတို့ကိုအကုန်စင်မေးရတင်းရတွင်ကြံကျွင်းသောအရာကိုပြန်၍မသိမ့်ရကိုအရာကိုစင်းရဲသောသူဧည့်သည်အကန့်တို့ကြံကျွင်းရမည်ငါသည်ဒီလိုရတဲ့ထာဝရဘုရား၏မိန့်တော်မူ၏ Yes, here, okay, so please leave some grains for the poor people, strangers, and foreigners, right? အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ခြံကိုခြံထားပေးရမယ်ဧည့်သည်အကန့်တို့တွေနောက်မရှိစင်းရဲတဲ့သူတွေအတွက် Then why not here Levites are not mentioned? Why? ဒီနေရာမှာဘာဖြစ်လို့နေဝိကိုမပေါ်ပြထားလဲ Because the Levites do not go to the farm and collect the grain. No. ဘယ်တော့မှဒီလေဝိလူတွေကသူများရဲ့အတီးကိုသွားမခု Because they are working for the temple, for the tabernacle and for the temple. That's why they are always in the temple. စပီတီခုဖို့မပြောနဲ့စပါးရေးဖို့မပြောနဲ့သူတို့ကအချိန်ပြည့်အမှုတော်တွေမှာနော်ဒီဗိမာန်တော်တွေမှာသူတို့ကအလုပ်လုပ်နေလို့ကြောင့် So သူများစပီတီ that's why people come to the Levites or priests with food, grain, even practically now money. Come to the pastor, priest, and Levites and give it to အဲ့ them. တော့ဒီနေရာမှာသူတို့ကနော်အချိန်ပြည့်ဗိမာန်တော်မှာအလုပ်လုပ်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်သူများအပြင်မှာသွားခူးစရာအချိန်မရှိဘူးဒါကြောင့်လက်တွေ့အနေနဲ့ဒီနေ့နဲ့ပြောမှဆိုရင်ပတ်စံပေးရမယ်နောက်အသီးနှံတွေကိုလည်းသူတို့ကိုယ်တိုင်ဗိမာန်တော်မှာလာအပ်အောင်ပေးရမယ် That's why it is a good tradition and from the Bible that if Tintu Tinta give some food, fruit, or grain, whatever, even money to the pastor, that is very good tradition. That is very biblical tradition. ဒါကအရန်ကိုကောင်းတဲ့เนาะတမန်ကျမ်းစာရဲ့တွင်တင်ချက်ဖြစ်တယ်ဒါကကျွန်တော်တို့တင်းသူတင်းသားတွေတင်ပေးရမယ်ပြောပြရမယ် When I was young, Korean church members did like that. ကျွန်တော်ငယ်တုန်းကအဲ့လိုပါပဲ Sometimes they gave my father like gobi, fruits or vegetables. အဲ့တော့ And grain also, rice also. ဒီအနေနဲ့ဆန်နေစပီတီတွေအဖေးကိုလာပေးကြတယ် Nowadays, money is easy, so it's money. လွယ်ကူတဲ့ဟာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပတ်စံလာပေးတယ် But of course, the pastor, if they have already enough, they need to also use it for the poor people, for mission or for
poor church member like အဲ့ that. တော့တင်းဦးဆရာမအဲ့လိုနေရတဲ့ခါမှာသူကဒီမှာပြည့်ပြည့်စုံစုံနဲ့သူတို့လည်းစားတောက်ရတဲ့ခါမှာအမှုတော်အတွက်ကောင်းကောင်းအားထည့်လုပ်နိုင်တယ် Okay? So like taking care of the poor people is very important. It's like worshiping God on Sunday. Okay? Taking care of the people also like တနေ့ that. ကနေနေ့မှာတော့ဘုရားကိုအကြီးကြီးရှိခိုးပြီးတော့ပုံမှာစီးသူအတင်းသူတင်းသားတွေရဲ့စီးရတဲ့ပုံမှာတော့ဟိုမစားတဲ့စားတဲ့ချက်ကိုကြတော့ဂယုမဆိုင်ပဲနဲ့ထားလို့မရဘူး I'll give my example. Okay? Even before I became a အသက်ကြီးတဲ့သူတွေ full-time pastor or making money, so I did. Actually, there's a mission organization. So that mission organization connect the children with a sponsor, and then send money to the children. Like at the time, like around 30 years ago, Natang one means around the Chow Tong, like that every month, like that. I did. My wife is still doing that one. အဲ့တော့လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း30လောက်ကကျွန်တော်အဲ့လိုပဲကလေးတွေကိုကြည့်ဖို့အတွက်နော်တစ်လောက်ကို6000ပုံမှန်ပေါ့ဆရာမရှာတော်ကလည်းအဲ့ဒီ It's like African girl, small girl. African ဟို Africanistan Yeah. အဲ့မှာသူတို့ကအရင်စင်းနေလေဒီအဲ့မှာ African မှာပြီးတယ် We have to practice that one. အဲ့မှာတို့တက်ပြီးလုပ်ပေးတယ် Okay, that is keeping the righteousness actually. ဒါကကျွန်တော်တို့ဖြောင့်မတ်ခြင်းဆိုတာကိုလက်တွေ့လုပ်ဆောင်တာဖြစ်တယ် Okay? And also not only taking care of them, but also you need to eat. People of Israel should eat with the poor people group. ဒါကြောင့်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့စီးရင်သူစီးရင်သားတွေစားစရာရှိဖို့အတွက်ဒီမှာခြံထားမခဲ့တာဖြစ်တယ် Eat with the poor. Okay? Deuteronomy တရားဟောရာကျမ်း chapter 12. ခန်းကြီး7နှစ်တရားဟောကျမ်းခန်းကြီး7နှစ် verses 17 through 19. ခုနှစ်ကနေပြီးတော့17 နောက်တစ်ချက်လာခဲ့ ဟုတ်တယ်19ကနေပြီးတော့19အထိတရားဟောကျမ်းခန်း7နှစ်19ကနေပြီးတော့19 Okay? Well, chapter, yeah, okay, 1, 2, 3. စပါစတိယေစီစေဖို့တွင်ပူဇော်တော်တဖို့ကိုးရွာတွင်ပူပွားတော်တာနှင့်သစ္စာဂတိနှင့်ဆိုင်သောပူဇော်တတ်ကအလိုပြုသောပူဇော်တတ်ကချီးမြှောက်ရာပူဇော်တတ်ကတစုံတစ်ခုကိုများသင်တို့ဒီကိုယ်နေရာအရင်မဲ့ဆက်ရကြသင်တို့၏ဘုရားခင်ထာဝရဘုရားရွေးကောက်တော်မူသောအရက်သင်တို့၏ဘုရားခင်ထာဝရဘုရားရှိမှကိုယ်တိုင်မှစ၍သာသမီကြုံယောက်ျားမိန်းမဘေကိုသောဒေဝိသားတို့သည်စားရကြမည်ပြုလေရာရာ၌သင်တို့၏ဘုရားခင်ထာဝရဘုရားရှိတော်မူရွှင်လန်းခြင်းကိုပြုရကြမည်မြေကြီးပေါ်မှာအသက်ရှင်သမျှသောကာလပတ်လုံးလေဝိသားတို့ကိုမမေ့မလျော့မီအကြောင်းတတိပြုကြလော့အာမင် Amen. In the Old Testament, there is a tithe, a special tithe for the poor people. Every 3 years, you should give tithe. That tithe should be used for the poor people, only for the poor people. every Poor 3 year group. Every 3 years. အဲ့တော့နှစ်တိုင်းနော်3နှစ်ပြည့်တဲ့အခါမှာဒီစေဖို့တည်းကတဖို့ကစေးသူစင်းသားတွေအတွက်ကိုပေးဖို့ပြရ Here, here the Bible verses say that, okay, your offering should be eaten with the Levite people and the servants. Servants people, they are also poor people group. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လေဝိနောက်ပြီးတော့ဒီမှာအစေခံတဲ့သူတွေဒါကဘုရားအမှုတော်ဆောင်နေတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်သူတို့ကိုပေးဖို့ပေးရမယ် Okay, Deuteronomy chapter 14. ခန်းကြီး14 Okay. ခုန14ခုန16နော် 7 ခုန7 Deuteronomy chapter 14, အခုက14အခန်းကြီး14 verses 28 and 29. 28 29 Come on 1 2 3
တတိယနှစ်တွင်တိန်တော်အတိအနံစေဖို့တဖို့ရှိသည်များကိုထုတ်၍မြို့ထဲမှတူထားရမည်တင်နှင့်ရော၍အဖို့မရှိအမွေကိုခံရသောလေဝိတာတေလို့နေရာရဲ့၌ရှိသောတပါးမြို့သားမိဘရှိသောသူငယ်မိမအများတို့ကိုဒါ၍ဝါသစားကြတို့ဖြစ်လျင်တေတို့၏ပြန်ပြီးအာရပြားသည်တေတို့ပြုလျရာ၌ကောင်းချီးပြီးတော့3နှစ်နော်3နှစ်ပါတယ်ဒီချာလေးမှတ်ပေးပါ Amen. Okay. Every 3 years, 3နှစ်နှစ်တိုင်း every 3 years, the tithe that is for the poor people. ဒီနှစ်ပေါင်း3နှစ်ဆက်တိုင်းမှာဒီဆေဖို့တဖို့ကို So that they can help, they serve people with food, like orphans, Levites, strangers. အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီအစိခံနေကြတဲ့နော်မိဘမဲ့ကလေးတွေမုဆိုးမတွေလေဝိတွေသူတို့ကိုကျွန်တော်ပေးရမယ် Then how can he practice this one ဘယ်လိုလက်တွေ့လုပ် into our church? Here, ဘယ်လိုလက်တွေ့ people, လုပ် church members are almost all poor, right? အားလုံးတင်းတူတင်းတယ်စီ Okay, so it's like this. Good way is like, okay, I think you already practiced. There's a money offering, okay, for the poor, right? And then, like once or twice a year, or if more often it be good, so like distribute rice for the church members, and then some other laborers who are extremely poor. Okay, then not related with gospel. Don't give with a gospel. Of course you can, but like if they that one when you distribute food, just distribute food. That one, okay? That is because that is a love, okay, practicing justice and righteousness and even mercy of God, right? အဲ့တော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့အလုတ်သမားတချို့ကအလုတ်သမားရှိပြီနော်အလုတ်သမားရှိပြီဆိုတော့ဥပမာဆန်ပေးမယ်ဆိုရင်ဆန်ပဲပတ်စံပေးမယ်ဆိုရင်ပတ်စံပေါ့နော်အမျိုးခွဲလိုက်ပေါ့ကွာဥပမာသူ့ကောင်းတဲ့နဲ့သူပေးခိုင်းတာနော် For me, I think like okay, give and very open to the poor, and then rice or seed, okay, and then come to our church. That one is not very effective one because people are always thinking about getting rice and seed, not gospel. ခါတလေမှာကျွန်တော်တို့လူတွေကအတင်းသူတင်းသားတွေကသူ့ကိုပေးတယ်ငါတို့ကြတော့မပေးဘူးအဲ့လိုမျိုးလဲအမြင်ကရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အမြင်နဲ့သူတို့ကရမလားမသိဘူးအဲ့လိုမျောလင်းတက်တာလေးရှိတယ်တင်းတော်မှာဒါကတော့အမြင်နဲ့ပေးကြမလို့ So don't expect, okay, then they will listen to gospel when you give rice and seed, but just give. Our focus is on giving and helping them like that, okay? အဲ့တော့တခါတလေမှာကျွန်တော်တို့ကဒီအေဝင်ကြီးလုံးတော့မယ်ဆိုရင်တော့ဆန်ပေးလိုက်စီပေးလိုက်လာပြီးအမှနားထောင်ပြီးအေဝင်ကြီးဒါပြီးမလုပ်အောင်အဲ့ဒီပြောမစမ်းအေဝင်ကြီးတဲ့စကားရဲ့ဒီ purpose ပေါ့အဓိကငါတို့အေဝင်ကြီးသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါကိုမမြင်မနဲ့ဟိုဆန်စီပဲမြင် When usually we like in our daily life, okay, we evangelize, then focusing on evangelism like that. အဲ့ဒီအေဝင်ကြီးရဲ့တကယ်အဓိကဥတီချက်ကိုပဲကျွန်တော်တို့ကပေးဖို့ပေးရ Okay? ဆန်စီပေးရင်တော့မရ Because whenever we distribute like rice and very open and then evangelism, then people always, oh, this is the day that the church give us rice and seed like that. Yeah. ဟေးဒီနေ့ကအဲ့လိုဆိုရင်တော့ဒီနေ့ဆန်စီပေးတဲ့နေ့ပဲအတင်းတော်ကသူတို့ကဟိုဧဝံဂေလိယေရှုထာဝရအသက်ပေးတယ်ဆိုတာမဟုတ်တော့ဘူးဘယ်လိုမြင်သွားလဲဆန်စီပေးတာလို့ပဲမြင်တော့တယ်ဒါကြောင့်မစိုးဝေလူ Yeah, I know some missionaries actually, they maintain their church members by giving rice. That's called rice Christian. သမီးခရိယန်ပြောသွားတယ် You shouldn't make people like that, okay? အဲ့လိုမျိုးလုံကြတယ် Anyway, so we should focus on, okay, helping the poor people. မရှိစရတဲ့သူကိုကူညီတာကောင်းတယ် And then we already saw that Deuteronomy chapter 23 verse 19 is talking about do not take any interest. When you
when the poor people lend some money from me, from you, don't take any interest. Deuteronomy chapter 23, verse 19. We already read it. 23 တွေ့လား Verse 19. 19တွေ့နော်ဖတ်ကြအောင်တင်းမျိုးသားချင်းတိုင်းအတိုးယူ၍ငွေစားစရာအတုံးဆောင်ကိုမချီမငှားရ Okay. But when you lend some money to the foreigners, you can take, no problem. Take interest, no problem. အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဟိုတကယ်လို့များကျွန်တော်တို့ဧည့်သည်အာဂန္တုကိုကျွန်တော်တို့ချီငှားလိုက်တယ် Okay. Then, okay. အဲ့ဒါတော့ About this, lending money. ဟမ် What should you do as a pastor? Because so many people, poor people, church members, poor people, they come to pastor. Pastor, I have no money. What should I? Can you give me like tatain, okay, tain, tase, tain nase, tain tungse, right? Then you have to teach them. I don't have any money about that. Okay, what is your situation? Listen to their situation. Okay. And then usually people are greedy. They want to have a lot of money. They want to take a lot of money from pastor or from missionary like that. They teach them. Don't do that. But if they are really in need, they money, give them only like natong, if you have. Okay? That is better. If you like, okay, yes, I believe in you. I'll lend money. Okay? Then tase nase tongse. They are not able to pay you back. Okay? They'll never pay you back. တင်းသူတင်းသားနဲ့တင်းဦးဆရာတွေမလုပ်ရမယ့်အရာတစ်ခုကဘာလဲဆိုရင်တင်းတော်တင်းမှာဥမာမရှိစင်းရတဲ့သူတွေများမယ်ဆိုတော့လာပြီးတယောက်ကဆရာကျွန်တော်ကို3သိန်းလောက်ချီးပါအောင်နောက်တယောက်ကလည်းလာပြီးဆရာကျွန်တော်10သိန်းလိုချင်တယ်ဆရာကျွန်တော်ကဟိုသိန်း30လောက်လိုချင်တယ်အဲ့လိုတယောက်ပြီးတယောက်ချီးတဲ့အခါမှာမချီးပေးနိုင်တဲ့သူကိုမပြောမလဲမချီးပေးဘူးဆိုရင်တော့သူကအပြည့်မြင်တော့မှာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဘယ်တော့မှသူတို့ကိုမချီးပေးနဲ့ဥပမာငါတို့ဘက်ကပေးနိုင်တဲ့1000 2000 3000ပေါ့4000 5000ပေါ့ကွာအလုံးစုံအဲ့လိုမျိုးဆိုရင်ကူညီတဲ့အပိုင်းနဲ့လုံးဝမချီးနဲ့ရော့ပေးလိုက်5000ပြီးပြီအပြည့်မ You know, မပေးနိုင်တဲ့ခါကျတော့တက်တာပြီးပြီဘုရားကြောင့်မလာတော့ in your future ministry, it will happen for sure. Surely it will လာ happen. လာမှာတဲ့အဲ့ဒီဟာ Pastor Pujo, Chano Paisan, Lunga Masibu. Diba? ပေးပါအောင်ဘာသာပူဇော်ရေးကျွန်တော် Pastor Depai, တက်ပိုင်ဘာသာ diba? တက်ပိုင်ပေးပါအောင် You have to explain. You have to teach about money. Okay, like that. ဘာသာပတ် Okay? သက်တဲ့အကြောင်းတင်ပြပေးရမယ်နှုတ်ဘွဲတော့တင်ပေးရမယ်အဲ့ဒီမှာ People, according to their greediness, right? Simple nature, they want a lot of money. And လူ then တွေကလောဘ once ကြီးတယ် once they get a lot of money from pastor, from missionary, from whoever, they at night time, if they cannot pay back, move, run away. That's what happens usually. ပတ်စံယူပြီးတာနဲ့ညမှာထွက်ပြေးသွားပြီမလားတော့ Yeah. That's why you have to teach about money. ဒါကြောင့်ပတ်စံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော် Okay. Teach them not to be greedy. ဘယ် Okay? တော့မှလောဘမကြီးနဲ့ပတ်စံ Understand? Yeah. လောဘမကြီးအောင် Okay. So, we already saw that you should return the cloak of the poor people before sunset because the cloak is there also blanket is used also as blanket. They cover at night time because it is cold at night time. တကယ်လို့များမုတ်ဆိုးမှမရှိစင်းရတဲ့သူတွေကဒီအဝတ်အစားပေါ့ကွာပေါင်နံထားတယ်ဆိုရင်လည်းညရောက်တဲ့ခါမှာသူတို့မှခြုံစရာမရှိဘူးအဲ့ဒါပြန်ပေးရဒါတမန် Okay, I think it's up to here and then after lunch we will briefly do a little bit more. Okay? ကျွန်တော်တို့သမင်းစားပြီးတဲ့နောက်မှာနည်းနည်းလေးကျွန်တော်တို့ပြန်သွားမယ် Any question? မေးစားပြီး ခုနက3နှစ်ဆိုတာကလေ3နှစ်ပြေးမှပြေးရတာလား3နှစ်လုံးလုံးပြေးရတာ Which one? What? 3 year
every 3 years Yeah. ဒီချာလေးကျန်တာဖြစ်ကြည့်ပါ ဘယ်မှာလဲပြောပြ ခုနက So he asked ဆလေး28 စ 29 လေး ကို စ ဆ လေး ရာ 28 29စလေး ဆလေး တရားအကျမ်း ဟုတ်ကဲ့ 14 နှစ်တွင်သိတော့အသီးနှံ10ဖို့တခုရှိသမျှကိုထုတ်ရင်မျိုးထဲမှာသူထားတယ်အဲ့ဒါ3နှစ်ကြည့်မှလား3နှစ်ဇက်တိုက် စက်တက်ပြရမှာ ဆက်ပိုင် ask questions 3 year Yeah. so 1 year 2 year 3 year Yeah. to complete it Yeah. and the last year Yeah. 3 year ถูกทาง give and now this Bible this verses means every 3 year Yeah. Give. Every 3 years. Usually because in Israel there are 3 great feast festival. oh Yeah, the final festival is the Feast of Tabernacle. That is the harvest time. Okay, harvest ကျွန် time. တော်တို့တစ်နှစ်မှာ3ခေါက်သူတို့ကဒီအတိနဲ့ခူတာရှိတယ် The Passover, Feast of Passover. And တဲ second တော် one, နဲ့ပတ်သက်တဲ့ Feast of Pentecost. Third one is Passover လို့ခေါ်တဲ့ပွဲတစ်ခုရှိတယ်နောက် Pentecost yeah. And the third one is Feast of Tabernacle. Tabernacle တဲ This တော် third, the Feast of Tabernacle, that is the harvesting time. အဲ့ဒါကရိတ်သိမ်းတဲ့နှစ်ကာလ3ခုကိုပြောတာဖြစ်တယ် Okay. So every third year, right, the tithe should be used for the poor people. 3နှစ်မှာအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့ပေးဖို့ပေးရမယ် 3နှစ်တည်း 3နှစ်တစ်ချိန် Yeah, then the first year, second year, tithe of first and second year used for various purpose. Okay. ပထမနှစ်တတိယနှစ်အဲ့ဒါဘာမှမဖြစ်ဘူးပေါ့ Okay. ရပြီလား Any question? Okay. No. Okay.